Modern yaşama sahip ülkelerde yer edinmeye çalışan birçok grup var. Modern dünyanın getirdiği değişim ile genel olarak her ülke gelişim göstermektedir. Ve bildiğiniz üzere geçmişten bu yana dünya üzerinde pek çok grup insan yaşam sürüyor. Bu etnik gruplar bulundukları bölgelerde toplumları meydana getirdiler. Hemen her toplumun kendi içerisinde kültürleri, gelenekleri ve yaşam tarzları vardı. Yaşam tarzlarındaki bu farklılıklar onları birbirinden ayırdı ve bu şekilde özgün bir hale geldiler. Kimileri tarafından çingene olarak tabir edilen romanlar da işte bu toplumlardan bir tanesi. Yüzlerce yıldır varlıklarını sürdürüyorlar ve farklı ülkelerde kendilerine has bir yaşam sürüyorlar. Öyle ki Türkiye'de 2 milyona yakın Roma'nın ülkenin farklı yerlerine dağılarak yaşadığı biliniyor. Romanların asıl çıkış noktası ise Kuzey Hindistan'dan geliyor. Yani sizin bugün Roman veya Çingene olarak tanımadığınız insanlar aslında Hindistan kökenli kimseler. Bu insanlar milattan sonra 420'li yıllarda Hindistan, Afganistan ve Pakistan'ın içinde bulunduğu bölgelerden topluluklar halinde batıya göç ettiler. Bu ülkeler arasında az önce bahsettiğim İngiltere, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya ve Türkiye gibi coğrafyalar ağırlıklı olarak yer alıyor. Bugün dünya üzerindeki toplam nüfuslarının yaklaşık 8 milyonu bulduğu düşünülüyor. Romanların niçin anavatanlarını terk ederek Hindistan'dan kalkıp doğuya göç ettiğine yönelikse birçok teori var. Kimileri bu insanların milattan 400'lü yıllarda batılı hükümdarlar tarafından esir alındığını ve batıya köle olarak taşındığını söylüyorlar. Kimileri ise romanların bir zamanlar savaşlarda kullanılmak üzere paralı asker olarak satın alındığını ve bu şekilde batılı devletlerin arasında yaşamaya başladığı üzerinde duruyor. Romanlarla alakalı ilginç olan şey ise dünyanın neresine göç ederlerse etsinler. O bölgede aynı kafa yapısında bir yaşam kültürleri var. Yani bu insanlar dans etmekten büyük bir keyif alırlar. Romanlar toplum içerisinde pek sosyalleşmezler. Örneğin çocuklarını küçük yaşlarda okullardan alırlar. Benzer şekilde bir arada yaşarlar ve kendilerine ait mahalleleri vardır. Tek gidip bir sitede tekil bir yaşam sürmezler. Ayrıca evliliklerini genellikle kendi aralarında yapmayı tercih ederler. Kendilerine özgü, bu gibi özelliklerinin olması onların toplumdan dışlanmasına sebep oluyor işte. Bulgaristan'da bu ülkelerden bir tanesi. Bulgaristan'da da Romanlar ülkenin geri kalanından soyut yaşıyorlar. Bu nedenle hem Bulgarlar hem de Romanlar birbirlerine karşı oldukça soğuklar. O halde gelin bu videonun asıl konusu olan Bulgaristan'daki romanların gelin pazarlarına değinelim ve de romanların bu ülkede nasıl bir yaşamlarının olduğunu anlamaya çalışalım. Bulgaristanlı bu rehberin söylediklerine göre ülkedeki romanlar genel itibariyle çalışmayı sevmiyorlar. Belli bir boş arazi buluyorlar ve o arazileri kendilerine göre özelleştiriyorlar. Sonrasında araziler artık bir roman mahallesi haline geliyor ve toplumla aralarına bir çizgi çekmiş oluyorlar. Öyle ki Bulgaristanlıların romanlara karşı soğuk olmasındaki asıl neden gayet açık. Onların kuralsız yaşamaları ve kuralları umursamayan bir yapılarının olması Bulgarları epey rahatsız ediyor gibi görünüyor. Aslında bundan yıllar önce Bulgaristan'daki romanların sayısı çok daha fazlaydı. Bulgaristan'ın Birleşmiş Milletler'e katılması sonucunda ülkedeki sınırlar açıldı ve on binlerce Roman halkı Bulgaristan üzerinden Avrupa'nın çeşitli ülkelerine akın ettiler. Böylece Bulgaristan'daki Roman nüfusu birazcık daha hafiflemiş oldu. Bugün Bulgaristan'daki bu çingeneler gecekondu tarzı mahallelerde yaşıyorlar ve daha çok şehirlerin kırsal olan gelişmemiş bölgelerindeler. Bulgaristan'daki Roman bölgeleri devlet tarafından en az yatırım alan bakımsız alanlardan oluşuyor. Yolların çoğunun asfaltı eskimiş, evlerin boyası akmış, yeşillik alanlarsa bakımsızlıktan sararmış durumda. Yaşam kaliteleri sıradan bir köy hayatından bir tık aşağı koşullarda denilebilir. Bu köy evlerinde genel olarak domuz besiciliği yapıyorlar. Bulgaristan'da genç ve genç kızların satış için potansiyel kocalara satıldığı bir gelin pazarı var.
Burası aslında Çingene Gelin Pazarı olarak biliniyor. Ortodoks Hristiyan orucunun ilk cumartesi günü Bulgaristan'ın Stara Zagora, eski Zara kasabasında sokaklar oldukça hareketlenir, insanlar kendilerini eğlenceyle meşgul bulurlar. Bu Kalaidzi, kalaycı, Bulgaristan'daki Roman halkı topluluğunun tüm insanların bir araya geldiği ve tüm günü dans, müzik, yemek ve sohbetle ile kutladığı tek cumartesidir. Bu gelin pazarında ağır makyajlı genç kızlar var. Anneleri de bayram havasında onlara eşlik eder ve çok güzel giyinir. Anneler büyüdükleri ve toplumlarının geleneklerine uyabildikleri için kızlarıyla çok gurur duyarlar. Bu, Kalaidziler topluluğu için çok eski bir gelenektir ve onlar bunu çağlar boyunca tam bir inançla takip etmişlerdir. Kızlar güzel kıyafetler ve altın takılarla süslenmiştir. Kalaidziler başlık parası konusunda karmaşık müzakerelerle uğraşır ve sonunda evlilikleri için anlaşmaya varır. Bu grup genellikle köylerdeki diğer gruplardan çok uzakta yaşar. Yarı göçebe olan kalaycıların genç kızlarının hiçbir erkek üyeyle görüşmesine izin verilmemektedir. Bulgaristan'da bulunan bu topluluk, Bulgaristan toplam nüfusunun %5'inden azına tekabül etmekte ve azınlık statüsünde yer almaktadır. Tam yerleşik hayatta olmamaları, eğitim seviyelerinin düşük kalmasına, topluma entegre olamamalarına sebep olmuş, bu da çeşitli problemleri doğurmuştur. Genç kızların bekaretleri, kızları satmadan önce Kalaidzi topluluğu arasında çok önemli bir kriterdir. Kız bakire ise aile için faydalı olan çok daha yüksek bir fiyata satılır. Ama kız bakire değilse aileleri kızları için daha düşük bir fiyat alır. Topluluk dışında evlilik kesinlikle yasaktır. Genç kızlar çok pazarlıktan sonra erkeklere yaklaşık 9.000 ila 19.000 dolar arasında satılmakta. Kalaidzi topluluğu oldukça gelenekçi ve eski, dünyadan kopamamış bir yapıdadır. Kızlar genç yaşta evlendirilmektedir. Eğitim de almamış olan kadın aileye maddi yük olmakta ve bir an evvel evden ayrılarak evleneceği kocasına hizmet etmesi ve bu işlemden de ailenin de maddi kazanç sağlaması gerekiyor. Topluluk kendi arasında kızlarını 16 ve 20 yaşları arasında evlendirmekte, çocuk gelin vakaları sıkça yaşanmaktadır. Gelin pazarında evlendirilen kızlar resmi bir işte çalışmamakta, geleneksel ev hanımı görevini üstlenmektedirler. Genel olarak kadınlar yemek pişirmek ve temizlik yapmakla meşguller. Kocalarına ücretsiz hizmetçi olarak bilinirler. Günümüz medyası bu geleneği gün yüzüne çıkarmış, gündeme getirmiş olsa da Bulgar hükümeti gerekli adımları atmamaktadır. Ne kadar gelenekler korunulmaya çalışılsa da ortada bir mağduriyet söz konusudur. Kadınlara özgürlük tanınmalı ve kendi kimliklerine sahip olmalıdır. Toplumun olumsuz zincirlerinden çıkıp özgür olmalılar. Bu gelenek sebebiyle oluşan şartlarda kızlar eğitim hayatından mahrum kalmakta, gelecekleri sadece eşlerinin kontrolü ve güvencesi altında olmakta. Ekonomik refahları düşük olan toplumda kadının durumu daha kötüdür. Genel olarak maddi özgürlüğü olmamakla birlikte eşine mahkumdur. Erkekler bazen onları istismar edebilmektedir. Kendi ailelerinin desteği ve maddi güçleri olmadığı için eşlerinin baskısı altında mutsuz bir yaşam sürebilmektedirler. Eşlerinin sözünü dinlemekten, verdikleri talimatları yapmaktan başka çareleri bulunmaz. Sonuç olarak modern dünyanın getirdiği değişim baskısına rağmen mevcut geleneğin ortadan kaldırılması, gelin pazarı uygulamasının sona ermesi çok zaman alacaktır. Böyle bir çağda halen bu tarz yaşamların olması üzücü bence. Umarım bir an önce bu korkunç yaşam ve gelenekler son bulur. Bir videonun daha sonuna geldik. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.